Keso jo. Hello guys, anpar noi neke bari han ve puyo. Mula, arvo han, anpar ke hedi, khai o elang hedi, arve avedet ma jo. Nini ke-e ahan lo, anpar ke non ne mula arvo ahan kevepo jo, aphulong kelok hedi. Pari lai jo mesen laso amula abang ke hedi. Khai o elang he, pari jo, ne vepon bomlo, pini ke ok pen chotun-i pu lang. Arvo han pen ok han tunpo, nanglang dun-ik bom hedi. Khai o elang arve avedet ma hedi. Tame ne ve bomlo jo. Lalo, daprang, daprang ahan lo dei lake pini ke. Dak khai o ma didi amatsi dak pere le ya. Pare pu an vepon pen keve dam ahan lake jo. Anpar ke cham thulo. Elo jo ketun-i aphan ready lo. Anpar ke pu pen phak ok lo lapu abang ke. Local ok lo lata. Phak ok te hedi rong kethak. Rong kethatpo hedi. Ke lapen. Thank you. Chome ru po guys, jadi ne arvo han pen phak ok han lo. Lata hem kecho-e ahan kechome chet di. Dogvik an laso arvo han hedi. Hala abang ke langroi ok kelong ta ho, neli tuition than student apai atum nangning kangsam pen nangkethon ta ho, tangte choro lo latum an sitame. Ingklui pen neli ke puthot kevang thulo, mane non along ke hedi neli ke apor avepin amatsi non along te vlog tame selam le pinlo. Thangjo tahai lo osomar atum hedi, tuition osomar nangle lap lap lo jo. Hi guys, hi guys. Wow, jo. Kopulo lake, share. Share hairband lang mepik yo di. Princess, di. Di Clara. Lalo. Lalo alam abang ke pi apotsi neli non along vlogs abang longle ma pute hedi. Adap ke, pulo, Nehem sir along hedi, school dunpo lapen ke anarlo sitame jo osomar atum aphan pulo hedi, lo hai kethan ajal hedi, amatsi apor chelongle pinlo neli ke non malom ke. Amatsi vlogs tame abang avepinlo, amat puthot pini ke hedi. Malomso osomar atum pen jo. Ning paro ing pi ale di amatsi vlogs alomso pu bonai chom hedi. Lalo non ma neli lo thanpon lang. Mo apor mesen te mo an te chetong thulo nang di. Bye bye pudun. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Lalo. Tangte mo an chetong thulo nang. Ke trophy bisek lo jo. Gold trophy lo. Penap sir keponji aphan lo tangho jo. TLM exhibition aphan lo tangho. Pare non kecheng pu, star pu, ne bonai dun pade guys, ready lap lo jo. Tolang me dun sobi ma pe. Non ne selam po. Pare ke. Lale dak school van tan. So, trophy bai. Gold, gold lo de. Non ne selam pade ha. Pini pu pu mani. Ei, lak lap lo jo, pare tang lap lo, pinong ve, keselam apot ke, pare pina ve, sir atum si long tan ba mini mini hai, first dun jo mini mini hai, panang pati. Di, pujit lo de lake. Left and right, fast and slow. Cholo he, son lo, tang lap lo jo. Pare ke. Anchot nang pilon ta la, ko-an ne keduk ong lo di jir. Cho de.